Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin menggelar pencanangan gerakan Kampung Ramah di Komplek Ahmad Yani 1 RT 22 Banjarmasin Timur wan di kawasan Banyiur Banjarmasin Barat, nang tujuannya untuk mengajak warga kada lagi memakai kayu bakar wayah memasak, kada membakar ratik sambarangan, serta kada menggunakan bolam lampu nang kada ramah lingkungan. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin menggelar pencanangan gerakan Kampung Ramah di Komplek A Yani 1 RT 22 Banjarmasin Timur wan di kawasan Banyiur, Banjarmasin Barat, baisukan Minggu 19 September 2021. Tujuannya untuk mengajak warga kada lagi memakai kayu bakar wayah melakukan aktivitas memasak, kada membakar ratik sembarangan, serta kada menggunakan bola lampu nang kada ramah lingkungan. Sedangkan untuk pencanangan di kawasan Banyiur sekaligus dilakukan lomba maharagu sungai. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mengucapkan terima kasih kepada warga nang telah ikut serta menjaga sungai-sungai agar tetap barasih. Ibnu Sina berharap kegiatan nang kaya ini akan terus berkelanjutan di lingkungan lainnya di Banjarmasin. Tadi kita meresmikan Kampung Ramah Gas Rumah Kaca, karena isu lingkungan juga penting di tengah isu Covid ya, isu lingkungan juga penting untuk kemudian kita perhatikan, termasuk juga kesadaran dari warga Komplek A Yani RT 22, A Yani 1, 2. A Yani 2, A Yani 1 untuk kang rumah kaca. Kesadarannya untuk komitmen empat hal tadi, artinya tidak bakar sampah, kemudian tidak menggunakan pupuk kimia tapi pakai pupuk organik, kemudian untuk listrik mereka pakai yang LED bukan yang TL, kemudian lagi yang terakhir untuk memasak tidak menggunakan kayu, tidak menggunakan minyak gas, minyak tanah, tetapi menggunakan yang ramah lingkungan seperti LPG. Nah, itu di antara komitmen yang mudah-mudahan bisa juga ditiru oleh daerah lain, kampung-kampung lain. Kemudian kolaborasi ibu-ibu, bapak-bapak, warga semua komitmen bersama. Jadi itu paling tidak sedikit di antara yang disumbangkan ini untuk bisa menyejukkan alam semesta, bumi kita, menyumbang oksigen dan juga menarik karbon dioksida sehingga mengurangi gas emisi dan mudah-mudahan makin sejuk. Tadi kan kelihatan hijau dan juga kelihatan sejuk di kawasan tersebut. Sementara itu, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Muhyar memadahkan, pencanangan ini salah satu peran warga untuk turut membantu pemerintah dalam mengelola sungai agar lebih baik. Muhyar berharap warga kada hanya menjaga kebersihan sungai lantaran adanya lomba, tapi secara terus-menerus melakukan pengawasan sungai-sungai supaya tetap barasih. Tadi kan yang di Komplek A Yani 1 RT 22 itu pencanangan rumah kaca. Jadi tadi sudah jelas disampaikan bahwa mereka kada menggunakan kayu bakar, kada membakar sampah, kada menggunakan apa, bola lampu yang kada ramah energi. Nah, itu sudah dicanangkan oleh wali, kemudian ditindaklanjuti dengan penanaman pohon di A Yani 2. Nah, kegiatan yang kedua hari ini di Banyiur, Banyiur RT 39 dan 40. Ini dalam rangka kunjungan beliau karena Banyiur ini kan ada dua kegiatan yang dilakukan di Banyiur, yaitu lomba maharagu sungai. Pertama, Sungai Anak Banyiur itu mereka menjadi yang terbaik, kemudian ada satu lagi, Sungai Anak Banyiur jua itu menjadi juara tiga. Nah, inilah, nah, hal-hal yang kayak ini sebenarnya yang kita inginkan adalah peran serta masyarakat membantu pemerintah kota dalam menciptakan, menjaga lingkungan yang baik, termasuk dalam hal maharagu sungai.